ʻOku mau fakamālō atu Tamai koeʻuhi ko e faingamālie kuo mau maʻu ke mau fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻAfiona naʻe fakaongo mai he Tohi Tapu. Mau kole ke fakamolū homau ngaahi loto maka. Tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Pea tokanga ke ne hanga muʻa ʻe he ʻAfiona ʻOtua fakavaivaiʻi kimautolu ke mau tali angavaivai hoʻo folofola. ʻA ia ʻoku ne mafai ke fai fakamoʻui homau laumālie, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu tō pē, fakafeʻiloaki atu pē mei he fale ni, taumuʻa mau Maʻafu Palo, fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni. Kae kehe, ko e polokalama eni ʻa e Lotu Tohi Tapu, ka ʻoku tau fai e polokalama makehe ko eni koeʻuhi ko e Falaite Lelei eni ʻo e taʻu 2025. Pea ʻoku ou tui ko e taimi lelei ʻaupito eni ke fakamanatu kiate kitautolu ʻa e tefitoʻi nāunau ʻo e kosipeli ʻa e Kalisitiane. Ko ʻetau kosipeli ʻoku pehē, naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala fakatatau ki he Tohi Tapu, naʻe telio ia, pea naʻe toetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu fakatatau ki he Tohi Tapu. Pea ʻoku mahuʻinga ʻi he taʻu kotoa pē ke toutou fakamanatu kiate kitautolu ko e kosipeli ia, ko e ongoongolelei ia ʻoku tau tui ki ai, ko e ʻuhinga ʻetau hoko ko e kau Kalisitiane, koeʻuhi ko e kakai kitautolu, ko e kakai kovi, ko e kau angahala, ko e kakai naʻe fakatau ki mala, kae fakafetaʻi kuo toʻo ʻe Sīsū ʻetau hia ʻo ne ʻave, pekia he kolosi, koeʻuhi ka tau hao. ʻA ia ko e ʻomai ʻa Sione vahe 19, e talanoa ko ia ke tau lau pē ia ʻi he ʻaho ni, ke hoko ko e fakamanatu kiate kitautolu. Mahuʻinga pē hono toutou fakamanatu kiate kitautolu. Pea neongo ko e ngaahi fakakaukau, meʻa kuo ke ʻosi fanongo pē koe ai. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Pita, mahuʻinga hono toutou fakamanatu kiate kitautolu e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau tui ki ai, koeʻuhi telia naʻa ʻiloange kuo ngalo ʻiate kitautolu. Koeʻuhi he ko hotau ʻatamai ʻo kitautolu ʻoku fakapoʻuli tuʻu ʻe he angahala. Pea ʻoku ʻikai ke lava ke nofo maʻu e ngaahi meʻa ia ʻa e ʻOtua, tau afe maʻu pē ki he ngaahi meʻa ʻa e tēvolo. Ko ia, ʻoku ʻomai e ngaahi fakakaukau ko eni mei he talanoa ʻo e pekia ʻia Sione vahe 19, ke ne hanga ʻo fakamatala kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ko e hā naʻe pekia ai ʻa Sīsū. Toe ʻoku tau nounou ki ai ko ʻetau ngaahi angahala, mahino ʻaupito pē ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he kosipeli, ka ʻoku hanga ʻe he talanoa ʻa Sione ʻo fakahīkihikiʻi kiate kitautolu e ngaahi meʻa ko e ngaahi nāunau kehekehe ʻo ʻetau angahala, kuo hanga ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻave ʻi heʻene pekia. Pea ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni, ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni. Naʻe pekia ʻa Sīsū he ko e ʻOtua ia naʻa ne fetongi ʻa e tangata hia matea. Veesi 1 ki he 7 ʻo Sione vahe 19, te u lau atu pē. Pea toki puke ʻe Pailato ʻa Sīsū ʻo ne kau ʻi maeaʻi, pea fī ʻe he kau tau ha kalauni talatala ʻo ʻai takai ki hono fofonga, pea nau ʻai kiate ia ha kofu kulokula. Pea nau holo mai kiate ia ʻo nau pehē, ʻEi Tuʻi Siu. Pea nau ʻoatu kiate ia ha ngaahi pēkalae. Pea toe ʻalu ki tuʻa ʻa Pailato ʻo ne pehē kiate kinautolu, Vakai, ʻoku ou ʻomi ia ki tuʻa kiate kimoutolu koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku ʻikai te u maʻu haʻane momoʻi hia. Pea haʻu ai ʻa Sīsū ki tuʻa kuo ʻai kiate ia ʻa e kalauni talatala mo e kofu kulokula. Pea meʻa ʻa Pailato kiate kinautolu, Vakai, ko ena ʻa e tangata. Pea mamata leva kiate ia ʻa e houʻeiki taulaʻeiki mo e kau ʻōfisa, naʻa nau fekālangaʻi ʻo pehē, Kalusefai ia, kalusefai ia. Pea meʻa kiate kinautolu ʻa Pailato, Pea mou ʻave ia ʻo kalusefai ʻe kimoutolu, he ko au ʻoku ʻikai te u ʻilo haʻane hia. Pea tali ki ai ʻe haʻa Siu, Ka ʻoku ʻi ai ha lao ʻamautolu, pea ʻi he lao ko ia ʻoku totonu ke ne mate, koeʻuhi naʻa ne lau, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻA e folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻOtua ē, koeʻuhi ko ʻenau taukave naʻe fai, totonu ke ne mate he naʻa ne lau ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻOsi talamai kiate kitautolu ʻe Sione vahe 10, ko e pehē ko ē ʻe Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ʻoku tatau ia mo ʻene pehē ko e ʻOtua ia. ʻA ia naʻa nau kalusefai ia koeʻuhi ko ʻene taukave ko e ʻOtua ia, ʻa ʻene tala e moʻoni ʻo kau kiate ia ko e ʻOtua ia. ʻOku talamai ʻe Sione kiate kitautolu ʻi he kamataʻanga, ʻI he kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa Folofola, pea naʻe feangai ʻa Folofola mo e ʻOtua, naʻe ʻOtua ʻa Folofola. ʻA ia ko Sīsū ia, Folofola ia. Ko ʻene pekia he ko e ʻOtua ē, naʻa ne lau ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ka kuo ne fetongi ʻa e hia matea ʻa e tangata. Manatu ko e fakaʻosinga ē ko ē ʻo e vahe 18, naʻe kole ʻe haʻa Siu ia ke ʻomi ʻa Sīsū, ʻomi, veteange mai e tangata hia matea ia ko ē ko Palāpasa, kae ʻomai ʻa e ʻOtua ke ne fua e hia matea ʻa e tangata. Ko e meʻa ʻoku ou fakamatala maʻu pē ai, kapau ko e pekia ʻa Sīsū ia, ko e pekia pē hono tangata. ʻE ko e kau faifekau nau pehē tokua ko e pekia pē hono tangata, naʻe ʻikai ke pekia hono ʻOtua. Kapau Kapau ko hono pekia pē hono tangata, ko e tangata pē taha naʻe lava fakamolemoleʻi ai, ko Palapasa pē. Koeʻuhi ko e tangata naʻe pekia ʻa e tangata ko Sīsū ko hono fetongi. Kapau ko e ʻOtua naʻe pekia, naʻa ne fetongi ʻa e hia matea ʻa Palapasa, ko e fakafofonga ia e hia matea ʻa e tangata kotoa pē mo e fefine kotoa pē. Tā ʻoku lava ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, he naʻa tau angahala kitautolu ki he ʻOtua. Pea naʻe fua ʻe he ʻOtua, naʻe hoko e ʻOtua ko e tangata, ʻia Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ke pekia, ke ne fetongi ʻetau hia matea. Tokotaha kotoa pē ʻiate kitautolu ko e hia matea ʻoku tonu ke tautea mate. Ko e angahala ʻoku tautea mate. Manatu ki he kamataʻanga, fakahā ʻe he ʻOtua ko e ʻaho te mo kai ai mei he ʻakau te mo mate. Ko e talangataʻa kotoa pē ki he ʻOtua ʻoku tautea mate. Ko e angahala ʻoku tautea e mate taʻengata. Ka kuo fetongi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻetau hia, koeʻuhi kae lava ke veteange kitautolu, lava ke fakamoʻui kitautolu, lava ke tukuange kitautolu mei he puleʻi kitautolu ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ke ʻatā kiate kitautolu e hala ki he moʻui taʻengata. ʻA ia ko ʻAisea vahe 53 veesi 6, fakamanatu kiate kitautolu, tau hangē kotoa pē ko e fanga sipi, tau ʻalu hē kotoa pē, tau afe kotoa pē mo ʻetau ngaahi hala. Ka naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻai kiate ia, hifaki kiate ia ʻetau ngaahi angahala. Kāinga, ko hono ʻuhinga hono toʻo hoʻo angahala, hoʻo hia matea, hoʻo malaʻia, mo ʻeku malaʻia ʻo ʻai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke te ta toe moʻui ʻaki e fakamalaʻia ko ia. ʻAho ni ʻoku lahi ʻaupito e kaihaʻa ʻo hotau fonua, lahi e feʻauaki, liʻaki e ngaahi fāmili ʻi Tonga, kae ō mai e kakai he toli, ō mai ʻo maʻu mai e fāmili ni toe ō feʻauaki. Kāinga, pehē ha fonua ʻoku lau ko e kau Kalisitiane, naʻe ʻuhinga hono ʻave ʻa ʻetau hia matea, koeʻuhi ke tau toe foki ki he angahala. Totonu ke hoko e ʻaho ko eni ko e fakamanatu kiate kitautolu. Ko hono ua, naʻe pekia ʻa Sīsū Kalaisi ko e tukuange ia ʻe he ʻOtua, he ko e tokonaki ʻa Sīsū hotau Pāsova. Ko hotau Pāsova, tuku ke u lau atu e veesi 8 ki he 16 kau toki fakamatalaʻi atu e hoko ʻa Sīsū ko e tokonaki ʻa hotau Pāsova. Pea ʻi he fanongo leva ʻa Pailato ki he folofola ko ia, naʻe fakautuutu ai ʻene teteki. Pea ne toe hū ki he palasi ʻo ne pehē kia Sīsū, Mei fē tū koe? Ka ka ʻikai fai ʻe Sīsū haʻane momoʻi tali ki ai. Pea meʻa ai ʻa Pailato kiate ia, ʻOku ʻikai te ke lea kiate au koā? ʻOku ʻikai koā te ke ʻilo ʻoku ou mafai ke tukuange koe, pea ʻoku ou mafai ke kalusefai koe? Pea tali ʻe Sīsū ki ai, He ʻikai te ke momoʻi mafai ha meʻa kiate au, ʻo ka ne taʻeʻoua hono tuku kiate koe mei ʻolunga. Ko ia, ʻoku hulu atu ʻa e angahala ʻaʻana naʻa ne tukuange au kiate koe. Pea ʻi he meʻa ko ia, naʻe feinga ʻa Pailato ke tukuange ia. Ka ka toutou kalanga pē ʻa e haʻa Siu ʻo pehē, Kapau te ke tukuange ʻa e siana ni, tā ʻoku ʻikai ko e tākanga koe ʻo Sisa. ʻIlonga ia ʻoku ne lau ko e tuʻi ia, ʻoku ne lea pauʻu kia Sisa. Pea fanongo leva ʻa Pailato ki he ngaahi lea ko ia, naʻa ne taki ʻa Sīsū ki tuʻa. Pea ne nofo hifo he nofoʻanga fakamaau ʻi he potu ʻoku ui ko Falikimaka, ka ʻi he lea faka-Hepelū ko Kapata. Pea ko e ʻaho tokonaki ia, ko e tokonaki e Pāsova, ko hono houa ko e 6 nai. Mo ne meʻa ai ki he haʻa Siu, Vakai, ko ena homou tuʻi. Pea fekalangaʻi leva ʻa e faʻahinga ko ia, Tafiʻi ia, tafiʻi ia, kalusefai ia. Pea pehē ʻe Pailato kiate kinautolu, Kuo u kalusefai koā homou tuʻi? Pea tali ʻe he houʻeiki taulaʻeiki, ʻOku ʻikai hamau tuʻi, ko Sisa pē. Pea ne toki tukuange ia kiate kinautolu ke kalusefai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e kiʻi konga he, ko e hū mai ko ē e fakamatala ko ē ʻa Sione, ʻoku ne ʻofeʻi kitautolu ke tau fakatokangaʻi ko e tokonaki Pāsova eni. ʻA ia, ko e tokonaki Pāsova ko e ʻaho ia naʻe tāmateʻi ai ʻa e lami Pāsova, teuteu ke nau kai e Pāsova. Ko e lami Pāsova, mahino pē kiate kitautolu ko hono toto, naʻe vali ʻaki e kau matapā, koeʻuhi lau matapā e ngaahi fale, pea ko e ʻuhinga ia kāinga, ko hotau fakamoʻui ʻoku fai ʻi hotau ngaahi fāmili. ʻOku taau ke kamata ai. Kapau ko e kakai kitautolu kuo fakahaofi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku totonu ke tau ʻuluaki nofo hotau ngaahi fāmili, hotau fale fakafāmili, ʻo fai hono fakahinohino kitautolu ki he Laumālie ʻo e huhuʻi mo e ngāue fakamoʻui naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻAho ni, hangē ʻoku mafaifai ange e kakai ʻo lea he ngaahi feituʻu kehekehe, mo e ō malanga ʻi falelotu, ka nau liʻaki e lotu fakafāmili. Ko e lami Pāsova, ko e meʻakai ʻa e, ko e kai fakafāmili. Ko e fakamoʻui ko ē ʻa e ʻEiki naʻe fai, naʻe fai ki he ngaahi fāmili. Pea ko e fakaʻamu ia, tau ō mai ʻo fanongo ki he folofola ʻo e kosipeli, pea tau ʻalu ki hotau ngaahi fāmili. Koeʻuhi ko e tokonaki hotau Pāsova. Ko e Pāsova, ko e kai fononga fakafāmili, naʻe lami ʻe taha ki he fāmili. Pea ko e Pāsova naʻe fai fakafāmili, ko e mahuʻinga ki he ʻOtua ke fakahā hotau ngaahi fāmili. ʻIo, ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu. Kapau ʻe ʻikai ke lava ʻe ha taha ke fakalele hono kiʻi fāmili, ʻe anga fēfē haʻane fakakaukau ʻo lava ke ne fakalele ʻa e fāmili ʻo e ʻOtua. 1 Kolinitō vahe 5, veesi 7 ki he 8, talamai ʻe Paula kiate kitautolu ke tafi ki tuʻa ʻa e lēvani motuʻa. Koeʻuhi he kuo tau hoko kitautolu ko e lēvani foʻou. ʻOku ʻikai ke tau toe ʻai lēvani kitautolu, ko e mā taʻelēvani kitautolu, ko Kalaisi hotau Pāsova, kuo feilaulauʻi ē, ko ia ke tau fai e kātoanga, ko e kātoanga eni ʻoku tau fai, kātoanga ʻa e siasi, ʻetau nofo ʻi he siasi ʻo fai ʻetau feohi mo hotau ʻEiki. Tau fai ʻa e kātoanga kae ʻikai ʻaki e lēvani motuʻa. ʻA e lēvani ʻo e loto kovi, mo e kinohaʻa, mo e pālaku. Ka tau fai ʻaki e mā taʻelēvani, ko e moʻoni, ko e maʻa mo e moʻoni. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e ʻuhinga ʻene pekia. Ke fai ʻaki ʻetau moʻui e maʻa mo e moʻoni. Ko ia ko hotau Pāsova, naʻe tokonaki ia ko hotau Pāsova ia. Koeʻuhi ke ne toʻo meiate kitautolu e lēvani muʻa mo e meʻa motuʻa ʻetau moʻui, kae liliu ʻetau moʻui, kāinga. Ko e meʻa faingataʻa moʻoni kiate kitautolu ke lava ke tuku e loto kovi, meheka mo e mānumanu. Ngaahi meʻa pehē, ko hotau kakai Tonga, ko e kakai mānumanu kitautolu. Tau ʻilonga ʻaupito heʻetau feinga mai ki muli, koeʻuhi ke pehē ʻoku ʻi ai e paʻanga, ʻoku tau maʻu feʻauʻauhi ai e ngaahi meʻa ʻe puke tau mai. Hanga he fiemaʻu paʻanga hotau fonua he mānumanu, maumau e nofo fāmili, ʻa ia ko e makatuʻunga ia ko ē ʻa e anga ʻetau nofo fakasōsaieti. Ko e, naʻe tukuange ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi ke tokonaki hotau Pāsova, koeʻuhi ke ne fakamaʻumaʻuluta ʻetau ngaahi fāmili, ke ne fai ʻene ngāue fakamaʻa ko e tokonaki Pāsova ki hotau ngaahi fāmili. Ko hono tolu, naʻe tukuange ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi ke pekia, ke ne fua e kolosi ko e taha panihia maʻa māmani kātoa. Veesi 17 pē ki he 22, fanongo pē kau lau atu. Ko ia, naʻa nau maʻu ʻa Sīsū, pea ʻalu atu ia ʻoku ne fua moʻona hono kolosi ʻo ne aʻu ki he potu ʻoku ui ko e Potu ʻUlupoko. Ko hono ui faka-Hepelū ko Kolokota. Pea ko e potu ko ia naʻa nau kalusefai ai ia. Pea ai mo ha toko ua, ko e taha mei hē, mo e taha mei hē, kae ʻi loto ʻa Sīsū. Pea naʻe tohi foki ʻe Pailato ha tohi fakamatala ʻo ne ʻai ʻi he funga kolosi. Pea naʻe tohi ai ʻo pehē, Ko Sīsū mei Nāsaleti ko e Tuʻi Siu. Pea naʻe lau ʻa e tohi fakamatala ko ia ʻe ha tokolahi ʻo haʻa Siu, koeʻuhi naʻe ofi e feituʻu kolo naʻe kalusefai ai ʻa Sīsū, kae ʻumaʻā naʻe tohi ʻi he lea faka-Hepelū, mo e lea faka-Loma, mo e lea faka-Kalisi. Ko ia, naʻe lea ai kia Pailato ʻe he houʻeiki taulaʻeiki ʻo haʻa Siu ʻo pehē, ʻOua te ke tohi ko e Tuʻi Siu, ka ke tohi naʻa ne pehē, Ko e Tuʻi Siu au. Ka tali ʻe Pailato, Ko ia kuo u tohi, kuo tohi. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e tukuange ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū ke pekia, ke ne fua e kolosi ko e taha panihia maʻa māmani kātoa. Kāinga, ko e fua kolosi, ko e meʻa naʻe fai ʻe he kakai kuo tautea mate. Mei he fakamaauʻanga ko ē naʻe fakahā ai honau tautea mate ki he potu ko ē naʻe tutuki ai kinautolu ki he kolosi. Pea kuo kitautolu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa tautolu ko e Kalisitiane, ke tau fua e kolosi ʻo muimui kiate ia. Koeʻuhi ko kitautolu ko e kakai ʻoku tau fakahā ko e kakai hia matea kitautolu kae fakafetaʻi. Sīsū Kalaisi kuo ne ʻave ʻetau hia. Pea ko e meʻa ne ʻave ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ke tau mā kitautolu ke tau fua he kolosi ko e taha panihia. ʻA ia ʻoku lau ki ai e himi ʻa e Uēsiliana, ʻa e 508 pehē, Ka ʻalu tuʻa ʻaho ʻEiki ia, fua he kolosi ko e taha panihia, te te fua foki, ʻo ʻikai te u kalo ʻi he ongoongo kovi. ʻE fua e kavenga kuo ʻomi, ʻikai te u kalo he ongoongo kovi. He ʻoku ongoongo kovi ʻa e kakai ʻoku nau tuʻu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku lau ʻi kovi, tala kehe, tala kovi ʻa e kakai ʻoku nau tuʻu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e meʻa naʻe fua he ʻEiki, ko e taha panihia maʻa māmani kātoa. Ko e ʻuhinga pē ko e maʻa māmani kātoa. He mou sio ki he tohi ko ē naʻe tohi ʻi ʻolunga ʻi he ʻulu e kolosi ʻo Sīsū, ko Sīsū mei Nāsaleti ko e Tuʻi Siu ia. ʻA ia te tau pehē ko e taloni eni fakanofo ki ai ʻa e tuʻi ko eni. Ko hono taloni e kolosi. Pea naʻe tohi ai ʻi he lea faka-Hepelū, faka-Loma, mo e lea faka-Kalisi. Koeʻuhi ke ʻilo ʻe he kakai, ko e lea kotoa ia, ngaahi lea naʻe lea ʻaki he kuonga ko ia. Pea naʻe fakaʻamu ke ʻilo ʻe he taha kotoa pē ʻo mahino kiate kinautolu ko e ʻOtua eni, kuo ne fua e kolosi. Ko e lau ʻa Sione, ko Sīsū ko e ʻOtua eni. Pekia eni ʻa e ʻOtua. Ne fua e kolosi ko e taha panihia maʻa māmani kātoa. Talamai ʻe 1 Pita vahe 3 kiate kitautolu, Kalaisi, Naʻa ne moʻua mamahi taha tuʻo taha, koeʻuhi ko e angahala, ko e māʻoniʻoni maʻa e taʻemāʻoniʻoni, koeʻuhi ke fakahaofi kitautolu ki he ʻOtua. Kāinga, ko e palopalema pē ʻoku faʻa fanongo ko eni talanoa tali ʻo Sīsū, ʻa e ngaahi meʻa ko ē. He ko e ke ongoʻi ʻoku hoko, tokoni e tali ʻo Sīsū ke fakahaofi koe ki he ʻOtua. Ko e fakahaofi kitautolu ki he ʻOtua, ko e meʻa ʻoku fai he palōmesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū kiate kitautolu. ʻOku tau ʻilo ʻoku koeʻuhi he naʻe talamai kiate kitautolu, haʻu kiate au, ʻi moutolu ʻoku mafasia mo fakaongosia, pea te u fakamālōlō homou laumālie. ʻA ia, taau ke pehē ʻo ongoʻi, taha kotoa pē ʻoku haʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ne ʻilo naʻe fua ʻene hia he kolosi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne maʻu ha mālōlō ʻi hono laumālie. Pea tala e ongoongolelei ko ia ki he kakai kotoa pē. Ko e feituʻu ko ē naʻe pekia ai ʻa Sīsū Kalaisi ko e potu ʻulupoko, ko Kolokota. Ko e pehē ko e fakakaukau ia ko e nunuʻa ia ʻo e angahala heʻetau moʻui, ʻoku ne ʻave kitautolu ki he potu ʻulupoko. He ko e ʻulupoko foki ko e fakakaukau ko e faʻitoka ia. Ko e mate, ko e potu ia ʻo e mate. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo fokotuʻu hono kolosi, ʻo kalusefai ai mo ha toko ua. Fokotuʻu he potu ʻulupoko, koeʻuhi he ko ia te ne fakafoki mai e moʻui ki he kakai, kai honau kakano ʻe he angahala. Tau fakafetaʻi, ʻe kāinga, koeʻuhi ko e fua kolosi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e taha panihia maʻa māmani kātoa. Koeʻuhi ke uki ai mo kitautolu. Tautolu ko eni muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, toko fua e kolosi. Muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻoua te ke mā ʻi he ongoongo kovi. Ko hono ʻuhinga foki, ko e ongoongo kovi, tala kovi kitautolu e kakai kotoa pē, pea tala loi ʻetau ngaahi meʻa ʻoku tau tuʻu ʻo lea ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tala ko e fie poto, tala ko e kakai vale, tala ko e ʻikai ke toe ha kovi ki hono taha. Ka tau fiefia pē kitautolu, he ʻoku tau ʻilo naʻe fua ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi hotau kolosi ʻo pekia ia ai, ke ne ʻave ʻetau hia. Ko e kolosi ko eni ʻoku tau fua ʻe tautolu ʻoku maʻamaʻa pē. Talamai ko e Sīsū maʻamaʻa pē ʻoku ʻioke ia. Pea ʻoku tau fai fiefia pē tautolu koeʻuhi he ʻoku tau fakaʻamu tautolu ke tuku ʻetau moʻui ke mole. Koeʻuhi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke lauʻikoviʻi kitautolu e kakai tala kovi, koeʻuhi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono fā, naʻe pekia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakakofu ʻetau telefua he angahala talu mei he kamataʻanga. Talu mei he kamataʻanga mo ʻetau telefua he angahala. Meʻa ko ē naʻe hoko kia ʻAtama mo ʻIvi, naʻe kai e fua e ngoue pea naʻe ʻilo ai ʻoku na telefua. Pea ʻoku tau kei telefua pē. Ko hono ʻuhinga ia kāinga, ʻoku hola e kakai mei he lotu. Taimi kotoa pē ʻoku nau fai ai angahala, ʻoku nau hola mei he lotu. Ko e hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi ʻoku nau ʻilo ʻenau telefua he ʻao ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke toe meʻa, tonu ke nau haʻu ki he feituʻu te maʻu mai haʻanau kofu, ke fakakofu kinautolu. ʻOku ʻilo pē taimi ʻoku hola e kakai mei he lotu, fuoloa ʻenau taʻemaʻu ki he lotu, pau pē ʻoku ʻi ai e angahala ʻoku nau nofo ai, pe ko e hā e angahala, feʻauaki, tā mīsini, pe ko e konā, pe ko e, ko hono ʻuhinga pē, koeʻuhi ʻoku nau hola kinautolu. Pea ka sio ki he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mahino leva ʻoku teʻeki ke maʻu ʻe he kakai ko ia e mahuʻinga. Pekia ʻa Sīsū Kalaisi ke fakakofu kitautolu ʻaki ha kofu fuʻu foʻou. Sio, fanongo lau atu e veesi 23 ki he 24, pea ko e kau sōtia hili ʻenau kalusefai ʻa Sīsū, naʻa nau toʻo hono ngaahi kofu ʻo nau vahe fā, ʻo takitaha e sōtia ʻa e vahe kae maʻa hono sote. Ko e anga e sote naʻe ʻikai hano hokoʻanga, ka naʻe lālangafua pē mei ʻolunga ʻo fai ki lalo. Ko ia naʻa nau fepeheʻaki, ʻE, ʻoua naʻa tau hae ia ka tau talotalo ki ai, pe ʻo hai ia. Ko e ʻuhinga ke fakamoʻoni ʻa e folofola naʻe pehē, Naʻa nau tufa kiate kinautolu hoku kofu, pea nau talotalo ki heʻeku teu. Ko ia naʻe fai e ngaahi meʻa ko ia ʻe he kau sōtia. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio, naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo hae hono kofu, tapu mo ia, ka naʻa nau toʻo hono kofu, ʻoku mahino leva ia ko ʻetau telefua ko ē kamataʻanga, naʻe fua ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he kolosi, naʻe toʻo hono ʻū kofu, ke ʻomai hono ʻū kofu ʻaʻana ke talotalo ki ai ha tangata. Ko e ʻuhinga talotalo, he ʻoku fai e talotalo, talamai ʻe Palōvepi vahe 16 veesi 33, fai e talotalo ʻe he tangata ka ko e ʻOtua ʻoku ne tuʻutuʻuni, ko e ʻOtua ʻoku ne tuʻutuʻuni pe ko hai ʻe fakakofu ʻaki ia ʻa e kofu fuʻu lelei ko eni, ʻa e kofu ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e kofu hono taʻataʻa, ʻa e kofu māʻoniʻoni ʻoʻona. Naʻe ʻave ʻetau ngaahi angahala, ʻave ʻetau telefua ʻatautolu ki ai ke ne pekia ʻaki he kolosi, tapu mo ia. Ke fai, ke ne toʻo ia hotau māʻanga. Tau māʻanga, tau mā he angahala. Ko e meʻa ʻoku tau hola ai mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ka tau foki mai, ke tau mai ʻo ʻai e kofu māʻoniʻoni, ka sio ki he foʻi fakafetongi ko ē naʻe fai. Naʻe ʻave ʻetau ngaahi angahala ki ai, kae ʻomai e kofu māʻoniʻoni, ʻikai ke tau tui e kofu māʻoniʻoni, pea tau nofo he moʻui māʻoniʻoni ko ia. ʻO ʻoua te tau kei fai angahala ʻaki e kofu māʻoniʻoni. Ko ʻetau ʻai e kofu māʻoniʻoni, ʻoku ʻuhinga ko ē ke tau moʻui he māʻoniʻoni ko ia. Ke liliu ʻetau lea, ke ʻoua te tau kei lea ʻuli. Ke liliu e anga ʻetau sio, ke tau sio he ngaahi meʻa ʻoku totonu ke ʻoua te tau sio he YouTube mo e meʻa. Ke liliu e anga ʻetau fakakaukau, ke ʻoua kei fakaanga tatau kitautolu ki he maama ko eni mo hono ngaahi koloa mo e anga ʻene fakakaukau. Ke liliu e ala hotau nima, ʻoku ʻikai ke tau ngāue pē maʻatautolu, ko ʻetau ngāue ke maʻu meʻa ke foaki maʻa e kau masiva. Ke liliu hotau vaʻe, koeʻuhi ʻoku ʻikai te tau ʻalu pē ki he meʻa ʻoku tau fie ʻalu ki ai, ka tau ʻalu ʻaki hotau vaʻe ʻo tala e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, sio ko e meʻa naʻa nau tufa kiate kinautolu hoku kofu, ko e folofola ē ʻoku fakakakato ai. ʻA ia naʻe ʻuhinga pē kia Sīsū, koeʻuhi ke fakakofu kitautolu, ke tau telefua ʻaki e kofu māʻoniʻoni. Manatu ko e tuʻunga ko eni ko e kofu ʻo Sīsū Kalaisi ko e pani toto, ko e kofu ē naʻe tā ʻaki ʻa e uipi mo e tautea faka-Loma mo e ngaahi meʻa ko ia. Pani taʻataʻa hono kofu, ko e kofu fuʻu maʻa, ko e kofu fuʻu lelei ia. Ko e kofu ia hono taʻataʻa. Ko e kofu ia, ko e toki kofu ia kuo maʻa. Puli ai ʻetau ngaahi angahala. Meʻa hono nima, naʻe pekia ʻa Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku ne tokangaʻi ʻa e uitou mo e tamai mate. ʻA ia ko e kiʻi konga eni ko ē kia Mele, mo e ākonga ko ē naʻe ʻofa ʻa Sīsū, veesi 25 ki he 27, pea naʻe tuʻu he tafaʻaki kolosi ʻo Sīsū ʻene faʻē, mo e tokoua ʻene faʻē, ko Mele foki ko e uaifi ʻo Kaliofapasi, ko Mele mei Makitala, pea vakai ʻa Sīsū ki heʻene faʻē, mo e tuʻu ai ʻa e tama ako naʻa ne ʻofa ai. Naʻa ne folofola ki heʻene faʻē, Fefine, ko ena hoʻo tama. Hili ia naʻa ne folofola ki he tama ako, Ko ena hoʻo faʻē. Mei he taimi ko ia naʻe ʻave ʻe he tama ako ʻa e fefine ko ia ki hono ʻapi ʻoʻona. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e siʻi uitou faka-Mele, fuoloa e mate ʻa Siosifa, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha lau ia kia Siosifa, mahino pē, pea mahino pē naʻe ʻi ai ʻena fānau, fakamatala ki ai e ngaahi kosipeli ʻo fakataha, Mātiu, Maʻake mo Luke, ʻa Sēmisi, ʻa Siuta, ʻa Saimone, pea mo Siosefa. ʻA ia ko e ngaahi tokoua ia ʻo Sīsū, pea naʻe ʻi ai mo hono fanga tuofāfine. ʻA ia, mahino kiate kitautolu naʻe ʻikai ke pehē ke nofo tāupoʻou ai pē ʻa Mele, naʻe ʻi ai ʻene fānau ʻana mo Siosifa kimui. Kae kehe, ko e meʻa ʻoku mahino kiate au, mahino ko Sīsū naʻa ne tokangaʻi siʻene faʻē mo hono ngaahi tokoua. Mahino ke taʻetui pē hono ngaahi tokoua ʻana ʻa Sīsū he tuʻunga ko eni. Ke nau toki tui nautolu hili e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka nau kei taʻetui pē tuʻunga ko eni. ʻA ia ko e tokanga ʻa Sīsū ki siʻi tauhi ʻene faʻē. ʻA ia, mahino heni ko e ʻOtua, ko e ʻOtua pē ʻoku talamai kiate kitautolu Saame 68 veesi 5. Ko e ʻOtua ʻoku ne tauhi e tamai mate. Ko e tamai ia ki he tamai mate. Pea ko e tokotaha ʻoku ne maluʻi ʻa e kau uitou. Ko e ʻOtua ia. Talamai ʻe Teutalōnome vahe 10 veesi 18, meʻa tatau pē ʻoku ne fai e fakamaau totonu ki he tamai mate mo e uitou. Pea ʻoku ne ʻofa ki he tokotaha ʻoku ʻāunofo mai ki he funga. ʻA ia, ʻoku ko e fakahā moʻoni ko ē, ʻa ia ko e fakahā masiōne ke tau ʻilo ko e ʻOtua moʻoni ʻa Sīsū pekia, kamata mei he kamata, ko e ʻOtua, ko ia ʻoku ne ʻai hotau Pāsova, ko e ʻOtua ʻoku ne pekia ke toʻo mai hono teunga ke ʻai ʻiate kitautolu. Ne tokonaki ko e Pāsova ia ʻatautolu, ko e hia mate ia ʻatautolu, hilifaki ia ki hotau ʻOtua, pea ko ia ʻoku ne fakahā mai ko hotau ʻOtua, ko ia ʻoku ne tokangaʻi e uitou mo e tamai mate. ʻA e siʻi tokanga ko ē ʻoku ne fai ki heʻene faʻē. Ke ʻoange ha taha ke tauhi siʻene faʻē, e tama ko e tama ako ia ko ē naʻe ʻofa ai ʻa e ʻEiki. Mahino pē kiate kitautolu mei he ngaahi talanoa ko Sione pē ia. ʻA Sione ko eni faʻa e kosipeli. Ko hono ono, naʻe pekia ʻa Sīsū ke fakamoʻoni ki he moʻoni ʻo e Tohi Tapu kuo ʻosi. Kuo kakato. Meʻa kotoa pē ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu kuo ʻosi kakato. ʻA ia ko e meʻa ʻoku pau ai ke tau tui ki he Tohi Tapu. So ko lau atu e veesi 28 ki he veesi 37. Pea hili ia pea meʻa ʻe Sīsū kuo ʻosi ʻene meʻa kotoa pē, fakamoʻoni e Tohi Tapu mo ne folofola mai, ʻOku ou fieinua. Pea naʻe tuʻu ai ha ipu kuo pito ʻi he vinika, ko ia naʻa nau humaki ʻa e vaʻa ʻīsope ha oma kuo fonu vinika, nau ʻohake hono fofonga. Pea maʻu leva ʻe Sīsū ʻa e vinika, naʻa ne folofola kuo ʻosi, pea ne punou hono fofonga, ʻo ne tukuange hono laumālie. Pea ka ʻaho Tokonaki ia, ko ia naʻe feinga ai ʻa Haʻa Siu ke ʻoua naʻa tautau ʻi he kolosi e ngaahi ʻangaʻanga ʻi he Sāpate, He ko e ʻaho lahi Sāpate ko ia, pea nau kole kia Pailato ke fesiʻi honau vaʻe ʻo ʻave kinautolu. Ko ia naʻe ʻomi e kau sōtia ʻo nau fesiʻi e kauvaʻe ʻe ʻuluaki mo e siana ʻe taha naʻe kaungā kalusefai mo ia. Ka ʻi heʻenau hoko kia Sīsū ʻo nau vakai kuo pekia ia, naʻe ʻikai te nau fesiʻi hono vaʻe ʻoʻona. Ka ko e tokotaha ʻo e kau sōtia naʻa ne hokaʻi hono vakavaka ʻaki hono tao, pea naʻe tafe leva mei ai ha taʻataʻa mo ha vai. Ko ia naʻa ne mamata ki ai ʻoku ne fakamoʻoni ki ai, pea ko ʻene fakamoʻoni ko e moʻoni ʻo e moʻoni. Pea ʻoku ʻilo ʻe he tokotaha ko ia ʻoku moʻoni pē ʻene lau, koeʻuhi ke mou tui foki. He naʻe hoko e ngaahi meʻa ko ia koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e potu tohi ʻoku pehē, ʻE ʻikai maumau ha hui ʻe taha ʻoʻona. Pea ʻoku toe ʻi ai mo e potu tohi ʻe taha ʻoku ne pehē, Te nau mamata kiate ia kuo nau hokaʻi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻa e pekia ʻa Sīsū ke fakamoʻoni kuo moʻoni, ʻoku moʻoni e Tohi Tapu kuo ʻosi. Kuo ʻosi e ngāue kotoa pē ʻa hotau ʻOtua ʻoku fai maʻatautolu, fakatatau ki he Tohi Tapu, koeʻuhi ke lava ke fakafoki kitautolu mei he malaʻia. Sio, ʻoku ou fieinua, ʻe fakamoʻoni ia, ʻi he meʻa ʻa Sīsū kuo ʻosi e meʻa kotoa pē ke fakamoʻoni ki he Tohi Tapu, ko e meʻa naʻa ne ʻiloʻi. Naʻa ne folofola, ʻomai haku inu, pea ʻalu hake meʻa pea ʻosi pē, pehē ʻe Sīsū kuo ʻosi. Punou hono fofonga, tukuange hono laumālie. Kāinga, ko e ongoongo lelei ia kiate kitautolu ʻo kau ki he Tohi Tapu. ʻOku ou tuʻuaki maʻu pē ʻa e lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou ʻuhinga ki ai ʻi heni. Ko hono ʻuhinga e lotu Tohi Tapu, ko e lotu ia ʻoku tau nofo ai ki he moʻoni ʻo e Tohi Tapu. ʻO tau falala ko e meʻa kotoa pē ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu ʻoku moʻoni ia, ʻoku taau ke tau tui ki ai. Koeʻuhi kuo ʻosi fakakakato kotoa ia ko Sīsū, ko e folofola ia kuo ʻai kakano. Ka sio ki heʻenau ō mai ko ē naʻa nau fesiʻi e vaʻe ʻo e ongo tama ko ē. ʻA ia foki ko e founga ē ko hono fakapoongi e kakai ʻi he tautau he kolosi. Ko e fesiʻi hono vaʻe koeʻuhi kae mate e tokotaha ko ia, fuʻu tāmakia, ʻikai toe lava hono vaʻe ʻo poupou ia, mātuʻaki nau tautau foki. Kae fihia hono maʻamaʻa ʻi hono nima, tā ko homau ʻEiki ʻo pekia ai. Naʻe ʻikai ke nau fesiʻi nautolu e vaʻe ʻo Sīsū, ka nau hokaʻi hono vakavaka. Talamai ʻe 1 Sione kiate kitautolu, ko e vai mo e taʻataʻa mo e Laumālie ʻoku nau fakamoʻoni kiate kitautolu ko Sīsū kuo foaki ʻe he Tamai ke fai ai hotau fakamoʻui, fai ai hotau fakamaʻa. Kuo ʻosi, kuo lava. Pea talamai ʻe Sione kiate kitautolu, ʻe ʻikai ke maumau hano hui ʻe taha ʻoʻona, ko e potu folofola ʻoku kau ki he Pāsova, te nau mamata kiate ia kuo nau hokaʻi. Ko e konga ko ē ʻoku toʻo mai meia Sākalaia, ka ʻoku ʻuhinga ia ki he ʻOtua. Ko e ʻOtua ē te nau sio ki ai kuo nau hokaʻi honau ʻOtua. ʻA ia, kuo pekia hotau ʻOtua koeʻuhi ke lava fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mahino kiate kimoutolu. ʻOku lau pē ki ai e ngaahi himi, ʻOiauē he tafe hifo ʻa e toto mahuʻinga fau, ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻOtua. Lilingi ko ē ke huhuʻi au. Sio, ko e taʻataʻa ʻo e ʻOtua naʻe tafe, ko e meʻa ʻoku fakamoʻoni mai kia Sione kiate kitautolu. Ko e taʻataʻa mo e vai, ko e taʻataʻa mo e vai ia mei he ʻOtua ke lava ke fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala. Ko e fakaʻosi leva, naʻe pekia Sīsū Kalaisi ke tanu ia mo ʻetau ngaahi angahala naʻe fai he ngoue tapu. ʻA ia ko e konga fakaʻosi ia, foʻi talanoa ko eni ʻa Sione vahe 19 veesi 38 ki he 42. Pea hili e ngaahi meʻa ko ia, ko Siosefa mei ʻAlematea, ʻa ia ko e ako ʻa Sīsū, naʻa ne kole kia Pailato ke ne ʻave ʻa e sino ʻo Sīsū. Ka naʻa ne fai fufū pē ko ʻene manavahē ki he Siu. Pea tuku ʻe Pailato ke ne fai. Ko ia naʻa ne haʻu ʻo ʻave hono sino. Pea haʻu mo Nikotīmasi foki, ʻa ia naʻe haʻu poʻuli kiate ia ʻi he kamataʻanga. Pea ne haʻu mo ia ha koto mula mo ha ʻalosi kuo fetuiaki, feʻunga nai mo e pāuni ʻe 100. Ko ia, naʻa nau toʻo ʻa e sino ʻo Sīsū, nau takai ia ʻaki ʻa e ngaahi tupenu fakataha mo e ongo faʻahinga ʻahini. He ko e anga ia ʻo e teu pekia ʻa haʻa Siu ki faʻitoka. Pea naʻe tuʻu he potu naʻe kalusefai ai ia ha ngoue tapu. Pea naʻe ʻi he ngoue tapu ha fonualoto, ʻa ia kuo teʻeki telio ai ha taha. Pea koeʻuhi ko e ʻaho Tokonaki ʻa haʻa Siu, mo e ofi mai e fonualoto, ko ia naʻa nau telio ai ʻa Sīsū he potu ko ia ʻa Sīsū. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku mālie eni ko e talanoa toutou fakamamafaʻi mai kiate kitautolu, ko e faʻitoka naʻe tuʻu ʻi he ngoue tapu. Pea naʻe tuʻu he potu naʻe kalusefai ai ia ha ngoue tapu. ʻA ia ko e feituʻu naʻe kalusefai ai ʻa Sīsū ko e ngoue tapu. Pea naʻe ʻi he ngoue tapu ha fonualoto foʻou ke tanu ai, pea naʻe tanu ia ʻi he ngoue tapu. Ne fakamanatu kiate kitautolu e ngoue tapu ko ē naʻe fai ai e angahala ʻa ʻIvi mo ʻĀtama kimuʻa. Pea ʻoku tanu heni ʻa Sīsū he ngoue tapu, ke tanu ai mo ia ʻa hotau ʻĀtama motuʻa. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakaʻilongaʻi ko ē he papitaiso, ko e tanu kitautolu, ʻa e tanu ʻa hotau ʻĀtama motuʻa, kae fakatoetuʻu meiate kitautolu ʻa e ʻĀtama foʻou ko Sīsū Kalaisi kuo toetuʻu. Ko e kiʻi konga ʻoku mahuʻinga heni, ʻoku sio ki he koto, ki he mula mo e ʻalosi ko ē naʻe fetuiaki ʻo siʻi teuteuʻi ʻaki ʻa Sīsū. Talamai ʻe he tohi Saame 45, ko e konga ia ʻo e teuteu ʻo e ʻOtua. Ko hono teuteu ia, hono teuteu fakatuʻi ia. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha, naʻa mo hono telio, telio eni ʻo e ʻOtua ko e tuʻi ia ʻi he funga kolosi. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua kāinga, naʻa mo eni pē ʻoku toe fakamanatu mai kiate kitautolu ko hotau ʻOtua ē naʻe tanu ia he ngoue tapu, naʻe pekia he ngoue tapu ko ē naʻe fai ai e angahala he kamataʻanga, pea telio ia he ngoue tapu ko ia. Ko e mahino kiate kitautolu kuo ʻave ʻetau ngaahi angahala. Kuo liliu ʻetau moʻui, tonu ke tanu e ʻAtama motuʻa meiate kitautolu, ka tau fai ʻaki ha moʻui foʻou. Koeʻuhi ko e ʻamanaki ʻa e toetuʻu. ʻEiki Sīsū, mau kole kiate koe, fakamālō atu ke mau aʻusia e ʻaho pekia ko eni. Mau kole ʻOtua ke tuku muʻa e ongoongolelei ʻo e pekia ke hunuaki ki homau loto. ʻA hoʻo pekia, koeʻuhi ke tanu ai ʻemau angahala he ngoue tapu. ʻA hoʻo pekia, ke fakahā moʻoni e Tohi Tapu, ke mau falala ki ai kuo ʻosi. Hoʻo pekia ke mahino ke tokangaʻi e uitou mo e tamai mate. ʻA hoʻo pekia ke fakakofu ʻemau telefua. ʻA hoʻo pekia ko e panihia maʻa māmani kātoa. ʻA hoʻo pekia ʻa koe ke tokonaki homau Pāsova ke moʻui homau ngaahi fāmili. ʻA hoʻo pekia ke fetongi ʻa e hia matea ʻa e tangata. ʻEiki, tāpuakiʻi ʻaki homau fonua, Naʻa Fifio, Tama Tuʻi ʻo Tupou Ono, kae ʻumaʻā ʻene Kuini, Fale ʻo Tupou, pea ki he ʻEiki Palēmia mo e fonua, mo kimautolu hono kotoa pē, ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻaho pekia ko eni, talamonū atu ki he ngaahi ngāue kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.